Halo guys, kali ini sekarang aku mau main tower. Kita main. Oke, sekarang main Roblox saja ya. Udah nggak main apa-apa lagi soalnya pas main tower itu keganggu banget, jadi nggak bisa. Sekarang tapi aku sementara aja ya yang bikin kontennya sehari itu beberapa kali aja, enggak lebih dari 5 ya. Kita mainin Sanrio. Sekarang itu aku vlognya 1 kali aja karena apa coba? Karena aku tuh mau kan besok kan sekarang hari Minggu. Aku ngevlognya. Ya Allah. Ya guys, yang gak ada suaranya, tapi kalau ada suara aku ya ada lah. Maaf banget kalau ada kesalahan di YouTube aku, di video aku. Aku ini terus guys, maaf ya. Ya udahlah, aku tunggu dulu ya, takutnya kalian bosan. Sekarang udah ini guys, udah finish. Nih ya, tadi kalau di videoin itu, kalau ngerekam, aku sendiri ngerekam itu, dia main tower itu gak bisa gitu terus. Kalau aku gak ngerekam nih, bisa langsung guys. Ya Allah, banget ya kalau ada kesalahan. Kalau nggak bisa komen gitu baru maaf banget, jadi kalian gak bisa komen. Udah gak apa-apa, gak usah komen ya guys. Susah ini aja, tangga aja. Ayo cekoin. Tapi kalau bisa komen aja ya guys, jangan malu. Tadi hampir anjir kan anjing, malah dikasih tahu. Ini susah nih. Enggak dong, enggak susah-susah amat. Ini biasanya aku sambil ngerekam nih, kalau udah mau gini tuh kan sudah aku bilang. Susah banget sih. Udah aku skip dulu ya, takutnya kalian bos. Ini udah selesai guys, cuma beberapa detik saja. Ini
melody guys, my melody maksudnya. Langsung mati deh. Aku mau lihat papan peringkat dulu. Wait, aku paling sedikit. Buat kali aku. Cepat guys. Bentar. Takut guys, takut kalah lagi. Mamam. Kok bisa ternyata? Apakah bertambah? Sudah. Kalah terus tuh yang 26. Udah 27 dia masih di situ. WK kali. Sekali saja aku menunggu putra. Agak susah soalnya agak nge-lag guys, nge-lag karena sambil kerja. Wih, susah banget tadi. Aduh, bentar, oke. Sabar saja ya. Kalian takutnya ini aku input. Oke guys, ini sudah ya. Kita berkurang terus. Sangat ini dong. Oh my god. Susah banget guys. Aku emosi guys, bentar. Kan biarinlah berkurang darah. Dikit lagi pom purim ini. Pom purim guys, udah ini. Pom purim gak sih ya?
dulu. Bener kan pom-pom purim? Bahkan susah soalnya. Aduh, sabar. Sekarang tuh siapa sih? Oh iya bener, pom-pom purim. Kaget, untung aja bisa ya guys, kalau enggak ya ampun. Sakit damage lasernya. Terserah kalian deh kalau mau komen. Kalau nggak bisa komen maaf, soalnya aku nggak nyeting langsung diupload videonya. Tonton aja guys. Susah. Mendingan lewatkan saja. Ada banyak omong. Ya tapi darahku. Mati. Tuh. Langsung berkurang darahku. Oh my. Tinggal reset, apa salahnya? Apa gunanya kalau main? Maksud kalau buat aku maininnya. Kenapa ya, ini kan pom-pom purim, tapi gambarnya kayak Hello Kitty gitu ya sih? Tapi nggak tahu deh, pokoknya mau ini tower pom-pom purim ya guys. Oh my god, susah banget. Susah guys, sebentar. Maaf ya kalau kebut. Tapi kayak ada orang. Emang ada gitu guys. Sedikit lagi. Yaudah deh, ini udah ya guys. Ini ya, kalau nggak direkam tuh suka langsung langsung selesai setiap poin selanjutnya. Kalau direkam jatuh dan jatuh guys. Gak tahu itu karena apa, gak tahu kenapa ya, bukan salah aku ya guys, tapi aku lagi emosi guys. Tuh selalu saja. Tapi nanti aku satu kali deng, soalnya nanti ada satu kali lagi guys aku nge-vlog, soalnya soalnya aku tuh tak mau nge-review ini ya guys. Aku mau nge-review nanti, soalnya aku ke Burma beli push pop. Nanti aku review push pop ya guys. Kita lihat papan peringkatnya. Ini aku masih 46. Jauh banget, gatel guys, bentar.
god, ini aku belum mandi guys, aku belum mandi guys. Nanti perbesar ya suaranya, nanti lihat. Oh my god, darahku. Hah? Salah kah? Kalah terus. Malah ini guys, bentar. Aduh, bentar ya guys. Aku skip dulu. Udah ya guys. Aku udah ngeliatin. Sekarang selanjutnya. Dikit lagi guys. Cinnamoroll nggak ada ya guys. Oh, Cinnamoroll tuh sama Sanrio kan. Kayaknya nanti di akhir-akhir. Gak apa-apa lah, aku udah ketemu Oshiku. Oshi lagi Sanrio aku. Kalau ini pengincar pertama. Aku udah melewati tower Kuromi, tower Sanrio yang aku suka gitu. Oh my god, sakit banget. Maaf ya kalau suaraku nggak kedengeran. Ini apa? Aku nggak tahu ini apa namanya. Gude Tama nggak tahu lah. Pokoknya gitu ya guys. Anjir, susah banget cok. Itu doang bot dah. Oh my god, maaf aku udah mengatai robot. Iya bang. Bisa nggak bu? Akhirnya aku sudah melewati dia. Aku tuh nggak suka ya bot tuh udah 100 berapa. Enggak dong, aku suka, tapi dianya aja lambat. Udah ini mandi dulu. Aduh, anjir, kalau tuh harus aku di sini.
Ya sakit banget. Ini loh, sudah kelihatan ya. Jangan tower ini pikir aku itu tidak bisa melewatinya. Itu bisa. Ini Sinamoro bukan sih? Sunset itu apa? Nggak tahu Sanrio ini. Ini ada Sanrio yang begini ya guys. Tuh ini bukan Sanrio. Ini tuh apa guys? Nggak ada warna, nggak ada. Ini ke Sinamoro nggak sih ya? Ke Sinamoro kan? Kata aku, kata kalian sih? Gak tahu, yang tahu. Susah. Mana Alexa? Gak bisa. Susah banget guys. Ya udah. Anjir. Ntar dulu ya guys, aku skip dulu. Guys, ini udah ya guys. Aku tadi hampir ngomong kasar. Gak apa-apa ya, maaf ya guys. Aku berubah. Saya kok bawa emosi guys. Gimana enggak emosi? Ini udah panjang lah guys, udah beberapa menit, tapi nggak apa-apa deh ini. Salah. Ya. Oh my god. Dari sini. Ya. Damage-nya. Sakit damage-nya guys. Bentar guys, bentar. Sabar. Susah guys. Tolong. Terus sampai tidur biar refreshing. Aku pengen bilang kasar cok. Aku pengen bilang kasar guys. Aku nggak bisa main. Bentar dulu. Sabar. Oke. Terus. Tuh bisa. Diem dong. Oke guys, enggak salah.
Maaf guys, maaf. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iya bentar guys, aku ditanyain. Tadi guys aku disuruh mandi sama nenek aku. Ini baru Sinamoro guys, ini baru Sinamoro. Ini apa? Sinamoro, wow. Oh, terus cerah-cerah gitu ya guys. Tuh, kok Sinamoro lebih gampang daripada Chromie. Tetap aku suka Chromie. Terserah. Penting mah gampang ya. Turing susah ding gampang, apalagi sedang gitu kayak apa ya, ekstrim gitu, original itulah pokoknya guys. Susah banget, agak bukan susah, agak susah gitu ya guys. Aku jalan apa, warnaku jadi warna abu guys, karena aku reset terus. Aku salah guys, salah tingkah, salah. Guys, sabar. Iya. Aku hampir mati. Bentar guys, aku lagi fokus dulu, jadi aku nggak ngomong dulu ya guys. Sekarang udah ke Pocaco guys, tapi nggak ada gambarnya. Aku tahu Pocaco kok guys, tapi nggak ada gambarnya aja. Oh my god, susah ya. Ya Allah, ya Robby. Kan jatuh tadi, yang jatuh terus ding.
ada guys. Aku lihat papan peringkat dulu deh. Aku 165. Wow. Oh, susah banget ya. Oh my god, susah guys, bentar. Udah ya guys, nih aku udah finish. Nanti kalau udah pesan Rio selanjutnya udahan dulu ya guys. Aku mandi dulu. Susah banget guys. Hampir. Nggak bisa. Susah banget. Akhirnya. Aku bisa nebak gitu guys, jembatan pilihan gitu tanpa ini layar ke jembatannya. Udah 200, udahan dulu ya guys, aku mau mandi. Ini langsung set aja ya. Sekarang ini apa nih? Aku nggak tahu namanya. Bintang kembar kecil. Adalah 200 sudah ya. Aku mau mandi dulu guys. Tunggu aku lanjutin dulu. Ini udah ya guys. Detik-detik sudah selesai ya. 1 2. Ih, susah. 1 2 3 4 5. Dadah guys. Jangan lupa
like, comment, share, and subscribe ya. Dadah, sampai jumpa nanti lagi pas aku iniin push pop ya. Dadah.